kubwatia nigo kurigirwa n'ibigori byonsi. Mana sana umanche mulia weta seni kia Ndizi TV ne magorobe njena ndengo kwaligania asomoro vele Esabari yo boncherelia soko mera na boncherelia imena siko yorogongo rwa Gusii twemanya na kibacha geto boncherelia bwabo ingi kiageta bakamuke getambukira nabo gochora oboncherelia obo kondo manche mulia ntete gukonyera ngasinse machiche mitandao asense ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na wega sense media YouTube na bagotunyara wetra Ndizi TV News asense moya website na bagotunyara wetra www.ndizitv.or.ke iretera ne Frida kerubongo kwaligani bene elinde tosange ase obwamo kondo mwanchu muliera itukolera nigo natalime yo mochobo songo astokomera no moncherelia yomo yogo chigotumanya amange wetera oboncherelia bwaye unando cha sense meya negaiga nigondo che ebinto bidecorate buye bichorire buye into bingabuna chinyongo iga ndo chaganto kangabuna kamba taiga nindo chuna kango ko iga nachiko tote amange ebimbinto kiebi na kyako birosi nabo igo ningi kyagerte agachora umucyo iga obosongo mumanchi muri tubasakanyagari karansa oike elinde tosange ase obwamo korende yamo elibaga atatebi na kyakorokwa nabo igo mbonchereri kyabo para karibu sana na tebrambu yomene sokongari bageri asa maria tangoruku Clinton Nyausi jeno yomobo wa wafanyikazi ase company ya Vine Funds ejo kutoka ase umucho bosongo kero kende company ya Vine Funds inkie kokora umucho bosongo ase umucho bosongo yakora decorations of the town irindo umucho be okorokana ekero kurigireria rieteriga mutumigete Vine Funds na kimwali begete bakamugacha guikira na ngabana tia tumikirie teriga asirie teririe company yarenge combination ya bantu babere abantu babere ba ayo makuru Vincent oyondo Evans so a combination ya bantu babere bakarosi company kuruku Vine Funds green environment yugo toka so umucho bosongo omanche muri abuna yugwete omoncherelia Clinton agotasemia ase oboncherelia obiga bagokora bwa decorations na artwork igiga so mucho bosongo nigo abantu abayiga babere bagwatete bakarosia oboncherelia bwabo bakarosia Elieta bakanyara ko bako company Elieta Vincent na Boigo Evans amarieta yobere likaba Elieta limo likamanya kwa likorosia Elieta Vine Vans eyo gotumika ase omocho yobosongo enda kwane kingango para bale oboncherelia bwabo kone ndo mwancho muri nakanite ko manya ndio oboncherelia bwiga mwabo chagete oboncherelia bweto chagete myaka mekego yaitira kintura bato gochimono twarocho mocho to chakira ko babobe to kare tikato chage ko beke bintebi abantu banyara bakoira ase decoration so mochi ase kwa na ase emichi abo isiko na nyase town na to bibegete toroche bire bya sana mwanze muri abunoroche binto mbireke gabire decorated bichorire ne chikala eneregasi e company ya Vine Vans ekokoraga iga omocho bosongo nyeko ganeteli yoga uchigosimeka na bago kwa kanyongo kwenda gwaterekera liyo bali yagoime enka yago yabage kororokana asinchirindonga watine myake ya maiga iga mwachagete icyagata mukaba mugochora umucyo yigo bosongo omocho bosongo twaroche turibuya igo asigo tukarati katobeke binde biga be art naribira umuchora be okorokana smart kero kende asinaro mwara chakirita ngao mukamenya gocho mucho bosongo baseniga iga mwachakirite no to chakirite bosongo gara kire to chakirite asakor ku kapto mate to kapto into to kasukaru to katika bande kapto ase to anyorete ri bagare ri ne na ke se to ranyare to expand a company abende ne 90 ase corona ye county ase ku chiobisi county chibechi korokana buya ekero compare oboncherelia korwa sense media capital na gaiga semore ange na gaiga mashauri na kibole
asiga tore mbuyere kobwa ase twarenge mate ase mate ga kapta asare ngake bona kubna twasukite gocha rogoro ga opposite police toroche mbuya ase biasara kero kino mwancho muri na fete komanyanga ebinte bigani numo kwero seli go sase naroro mo gochimoi ebintu binde mbro to ko irosere nende mbro to kwanda twareta irinde ko increase stock yaito abona bire bye bimo kwero seli bona mbro to korosi chinyongo buna chinge nabo to ko iroseri chinyongo obo sinini obo ken ko iroseri tore alafu njiro nende echichibwate amaua chichore amaua narongo nyara tore to korosi lakini chinyinge to korusisiko buna bana ichigando chigaiga chichorire gaiga inu mogo chamwachora gusemo kana mwale ta already chichorire echo to koreta alafu twa decorate ambie mono sana mwanchi muri betaseni kia Ndizi TV ni gotoka ndetego sanga emiyo morubiri bwe Esabari yo bonchereria astoko ndetego go sanga nere Clinton oyo gokora ni kampuni ya Fine Vans mega yo mochio songo abakoro bonchereria wa Artwork asibagendete kwenekinga uboncherere bwabongo kolekana bora senchire ndonge emiyo mochi obosongo abuna berika ko tesemya nga barabwa sensemo yabo niko bachakirite asensemeri ya capital asego ikirabona iga bakaba bakunganya gocha senseme iga opposite police asibagendete ko nia ebinto byabo Korende ni gato semiringa nonya moncherere nde bwensi asokobeko boncherere bwago nero bya kwaba gukorigereria ase okobeke display ebinto byago byaba bikorokana senchire ndonge na boigo ase gali ase ensema ya capital bale koneriga asali ni gali ngake ekero korigereria gaiga nigo asayara nene ebinto birorokaine bya no yo gweta onyara kobaga ko birona Bona mwaikire ase omuchobo songo teatorire na mega kego nakimwanya rete customer chingo customer chitu twachinyorete kuru ase twachakrete capital ndo abwate customer ase igo customer chirinja chakete koreta customer chinde kiagera kera ba ireta maua ababwate babu igete amaua ari akaba smart isiko irinde bakachaka abantu kera bagoche michi abo babori ngai morusia maua kera bakuborigo bakubareta bakaga twanyora customer nabo tokonya ko increase ko customer chitu ekero kurigererie gase ya Artwork kyokoros chinyongo tali monto bwonde bwensi orabe ga korosi nega nityo monta atwale chiskill gete kero kendi no sense amino ngai mwarusiti chiskill se chumuga chaka koros chinyongo bono chiskill se twachakete Kakamega twachete Kakamega tukanyora skills korwa asa abantu bayankoros chinyongo na tukanyora skills echi twa tumegeti tukacha koros na chinyongo chetu kegaso muchibo songo kurwa sense meri ya Kakamega kero kende ninge numote igore to bonchereri Kakamega mugatebati amocho ko igoro bonchereri gaiga Kisii twaroche mbya tochaka na njo tochaka bonjori ase muchoito na ndu tonyar ko increase abantu bande no kuri county chinde na baro bache barore bachake ko ira ase county chabo to increase at work ekero kuri ya Vine Vans na bakori emirimo barenge bwate asa bakori emirimo na bebwata abakori around 10 amoko bwatera na barabo abatoko bwatera ni gase kero kende ni gase insei gase tole no mo gokorera mwensi gose na barabomba bwate asanga obakone babare gana bokoni alafu mbaro bare se farm abakonya ku increase koros chipot yechi irinde tonya ku increase ase company yetu kero kende abiga bakorosi chipot ngai bagochirosera sakor ku Denmark me Gusii go sare ya mete Denmark into mete eche sinse chirisi ko no to mete Denmark yego to me Gusii ngai yego toka ego toka Nyambera Mema na sana mwanchi mulene twende tego sanga nere Clinton oyo mobo bakoli emeremo ase egase yega imeyo mochogo songo munagende tego twerera na kibago kora oboncherere bwabo anene mono koruga iga ase mochogo songo buna bakoros chinyongo bachi decorate byego baba konelia chi customer chabo akero kurigereria a competition aso mocho yobo songo na kiri kero kende ni numwe kamoko ni ebinte biga bya decoration go sabantu baroro mokona asensemo ya decoration kuna na tarebo songo na nyakora decoration ya pots and dons
niga gaso muchobo songa ga next to CBK no ora nyore chinyonge chyo ego ino mobo ati competition ine na sense as a competition ya nyongo njiyo maybe as a supermarket no ora nyole plastic faces no gabu no okora nyora kina se pot as a bosonga no ora chonyore chyo akero kende buna Clinton yakera ko imogetiga tambukiro na gose gotebanga atu akiotete kokora akero kende no ya mate yagone kirete ke tambukire kyo gose no ne kenyoro na kikirite ke tambukire kyo ase ke tambukire ke kyagera na cha kete kindo mwana as artwork no nyiskari na ukwango nyorengo nyakorosi ubonyongo boke kirembure ature na nyakubwata na amara bananya korosi ubonyongo ibone ya megeti no nya baiburi bakarambu ya umwana utiga ende gabu na riara nyarugo kwikonya sobogima ngora tora abayiburi banda bange bagotaka abana babo basomere kigasirichi abisi ayekero gwachagete korosi gasi ya atu akimbago sirete bagakoko boko bagatetia tokoire course ogenda okore chi o specialize ko rosi binte bikabisa gabu se go specialize moibori tajeti kongani ikiagara kiro moibori na tegeto mwana ya succeed naba mbwate toko boka gandenga kisuka mutune gasi yokora ekero kuririo muchobo songa abantu abangengo gokera bale obonchererio boiga bw'ikinyongo gose ekero ngo chabale bagore ibinte biye binge bachi gutumika semechi yabo asuko ira chinyongo abantu ngo chabara baira chinyongo baenda babeka nyumba babeka nonye isiko kera basimigeta mu gwimembu yabakora Ndiabona sana manche muri yebeta senikia Ndizi TV ni gendete gusanga Nere Clinton oyore omoncherere abakorosi ebintu bya decoration specifically for artwork singaki agendete goterera na kyo boncherere abwaye bwabire asense meiga na kimogete gitambukira agachora gukora uboncherere bwe na boigo ogosira bere gakunyara korwa ase abayiburi baye kondo manche muri yere ndedi toraso ase umutima komoke igoto basagusika to basakanyegera kwera nanda segekege kerebosio elinde to semi amange Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asorogonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwako mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imejoro gonkuru Gusii asebali imeyumu chukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumu chukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School Ndizi TV obwansu
bw'omu Gusii. Biemano sana mwanchumulie bitaseni kya Ndizi TV chinga kitwendete gusanga emiyomoro bili bw'Esabari iyo bonserera kukwaliga nenda sensemo ya kabere chinga kitogo chikwimanya amange wetera omoncherero yega Clinton korende nyora sensemo chiche mitandao a sensemo ya Facebook na bagotonyara wetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube na bagotonyara wetera Ndizi TV News a sensemo ya website na bagotonyara wetera www.ndizitv.or.ke. Korinde Clinton nabagi ngokobolia amange gwetera oboncherero boigane ne monokorwase orogongo rwa Gusii. Akarokoliereria oboncherero boigame county ya Kisii ne county chichinde ngwatete bikwaraberira sensemiri ya Kakamega. Nakyo kororo oboncherero bobore asorogongo rwa Gusii. Asorogongo rwa Gusii ndoje mutu togochi ikyagarikira muntu ngo charugora abantu abange unabagweta kurusibike igotremba gochi kaptomate ngonyora bare chinyonge cyose nainde ase tuchibegete chikorokana sagia ase igo ngwenda chire kubwa andonze akara ngwaba kogototebya abukarenga chinyonge chigasi narororomo koroseli momanya guchireta gucha somu chubosongo ekero koligereria chimaterials chiri bagutumika inunga imo guchinyora ko chimaterials sokonyora to kwenda twagara kuruka Kakamega maybe yani ase chinde ntobwate buna marabanaro isimite nabo tokora ase wabona muchanda ase materials muchanda to yoga echimo kwenda moyo kuruka Kakamega ninu mo kwenda moyo yeli gose mugo tomana chiacha kera tobwate chibasa nabo konyora to kwenda to ibuna to tekete materials re nyinge buna to tekete roast pot nyinge to kwenda to lakini buna basa njiyo bujaigo nabo to kubatumira banyora bakonyora bagotoretera akerikende ningiye ko era mogo prefer ko ichi materials ko Kisumu go senchiri go chichatoka ko rasargongo rwa Gusii asorogongo rwa Gusii njiri gotoka raisi akerikende abantu mbaroromo abeire mo kwegeria ase egase eno na kibakorosi chinyonge chiga mbaro twa bere toko komanyi asokorosi chinyongo ase goba toko faidisha sa no abanafunzi maybe nabo mwanafunzi agoja origere guna koru lero chikorosi no mwabo akerikende kerukuli oboncherero boiga boino abantu abange mbabwato bomanyigoro yoko twara chinyonge cyose ko twara decoration si asemechi yabo bose bado nechiva imebale mbaraba bakwigo kamaiso ase ga buba chakir ko kamaiso kyagara kero mucho kwenda okonyora mo wasimekiri na kero kora ri wasimekiri lazima na yorore buna tinga kimwago yabeire buya ase igo barure chuba imeba so kra maisa barabiria maisa se amaua na usimeka kubeka chipot ekero ko kombe oboncherero boiga bono iga na matukali amaiga gose mwarenge igali sensemo ya capital gose limu achakirete na kiyokorora bole igoro bore ko bwari to achakirete asikyo goteba ni igoro bole ekegana bokonyora tware trechipot aso mutinyo yomo na bokonyora chia sukire ende gwachira ko yire chinde asigo na bongo tengaki obonjoreri igorobora akara mokoligerie kampuni eno ya Vine Vans kerkende kero monta akolire gento ya oda moko moirera gosenero gocha buyo yeli oyo kuro ya oda nabo tokobwata twa moire kyagaranto bwate egari ego deliver binto oyo gotakana bagocha kwaru delivery fee ya koretera pakesori ekera mokoligereria oboncherero bweno ne branch ne ya moyo kama bwate Kisii go sasa naroro mubigire ki branch ase Vine Vans ntobwate yende Migori ase go ne bwate Migori na tauni giga ne bwate CBK rogoraiga no tori gabno erenena alafu ne kapto yani opposite police na ero ya igora choose yororo alafu ntobwate na Migori ego chi branch ne chinyinge mobwate ntobwate na ndo plan tuko ros chi branch chinde no go chi county chinde abuna boncherera bonde bwensi emechano ne menga boncherera bagwetera inubuna aboncherera mokoros chi potsi chimechando kilimo go chimwetera asokoros chi pot buno ngaki yo murakera amacho konyora tayo asego
ase chibesa maybe bone lazima tutumie chibesa kwenda bakaroje na sikizi buna chindo chichachakire oke amache na bakonyore tukwenda tuwabera bakachinza ende kwanyora saa zingine turi konyora mache boy lazima utwara mache umaekorosi chipoti utapwati mache tokorosi ase igose muchando amache ntubwate shida. Apart from mache michando nero na ndimo guchimwitira ase chipoti na ina bokonyora maybe kwa bekirase chipoti iga kwa kura korosi kwa bekirinse kera kwa bekirinse mambi na bora chonyore chipoti chibuna kwa chibeka maybe chakrakiri ase go bono igo kera chakrakiri na asarasi e company oranyora lendo monto ogotebirie omoroserie poti design gete omoroserie achao yago aikagotebinga tali design iyo atagete akerokende na kimogo chimwanyara kwa moigwana ne customer bunecho ase gabu lazima monta kwa design atigeta koroseribu alafu mayo komoroseri kiagera tago kwa igento alafu ache maiga gote una atari kero kiatagete ase gabu ntwanya ko challenge yanya gutwikera ekero kurigereria acho wake nebwate gasiengo ngusana ngotakero monto twara chi skill chinyinge buna bono tutebekero gwachagete korosi bune nyongo angwa maite go decorate kero kende ngogendete ko gosomia na kyo bwenete ko rosi chi design echo ase ko decorate buno kuna tokonya gusuka ujimotu ngonya urora maarifa ko je somotu watangaki tika uchenje kenteke kebeiga uchenje okorega na bakonya rabono kwa gini knowledge yoko decorate airport stereo tagete kerkende ekara chi customer chino chigo chango ba advice more na kibabwenete kulinda no ne chipote chinchi chigwati kana kibabwenete kusimika no ne liugai ase gabu nabo abategete to basumikere kurwa nabo to kubasimikera maybe oyo ire otegete ko chikoisimikera nabo to komotebu na advice ya ratumike airport teba te crack gosete te sareka asense moye no na kimokolite ni chi customer chino nali nande mambe barabale 3 customer inde osina mambe nande barache kuwara ase gabu kera e customer twanyore ne customer okonya koreta abantu nabo to komurusiri bona buna tigor twange kuoni gora size ekewango gete nabo to konya to komokeiri ase price ase nyongei e company ya ino ngwata tebine ebwaterane ta abantu babere soko ne kingu boncheriri oboiganko genda bore ankora tolenga abantu ngo ikabale barangusana nake igwaso boncheriri abonde bwensi gosoko nyaro yoro sirichi beso oraga chake inubu nabakori emirimo nne kimokororo boncheriri boda senseni ase kogosana intuke gese company ntwanya kogosana obwanje ni bore se company aigaso kogosana ntwanya kogosana kyagera kere gento buno kokora e company ugo faidisha nae kuruga buse company ora faidiko kuruga seigo muntu tago takasari gento irinda ai faidisha e company ego mbuye kibororo rora semie omwancho murigereria aksebonchereria bonde bwensi mbuye boro bokibororo ekero abakori emirimo egasi bakoigwana azikera gaba sewe kera mokoigwana segasi ngata yambuya mona kera mokoigwana segasi kero muntu ngogene are knowledge na inde kero muntu ngatakara asuke mutu onde tayo gutaka oyonda airane maega kerkene ningio moyo ntara atige kugora ebinte bigamo korosi atige kwenda se dukengao ache kubagurike gase e company ya Vinevans gase company ya Vinevans kuna tore Gusii range kobwa kera gwachire e county ngao wachire koyi turachakira nikobeka chibesa buno ragendo buna kakame gochikoi umaya koreta oranyore price ya chire igoro kobwa buna kera kwa gorega sense mo ya Gusii era benzo kobwa buna wachire kakamega ingira kwanere igoro yobakoreri boina sense mo ye quality ebintu biri mokorosi ase chipoti tobwate chire quality ase chipoti echi teyo togota na tinga kito kwenye categories bunati eyere cheap gose ere style gete eyere bionse bile quality endo chebiro bitu byatonyorire nabo ngo kwaribaga
osemi omonchereri ole riskagari ole chakiro boncherere bwa yara chebinte byakongire sana aganite gotiga nkiora mote bya so bonchereri aso boncherere na bataibuna ase ensemo ya artwork to bwenete ko dictate onyare go kora egasirira okonya samako kao ekiagera squeeze no na bora nyoru muntu asomete lakini kazi itayo lakini kazi wasomeire gutumika amako kao ngogokonyire kobwairio kuchukoganya kauri akirikita matukabo sio ekambuni ya Vine Vans ngaitora enyora ase kuchumotu bana tokonya gusuka to planet twende nojika tusuka uchumotu twareta na ibintu twa import kurunonye chinse cheisuko twareta ose twenda no chinse cheisuko twara buna chi product chire twanyora toko chireta ase nsemo ya Gusii na within Kenya. Mie mano sana sogo sangana into. Mie mano sana umwanchu muri bitaseni kia Ndizi TV kwa beri kogo sangana into kutuoka chagete omorobire iga goikabona iga twikire omoelio no semere kwa nemna kwa beri kogo semia amange wetera obonchireri obuiga. Kole ndi nyora sinsemo chiche mitandao sinsemo ya Facebook na bagoto nyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sinsemo ya YouTube na bagoto nyora wetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bagoto nyora wetera www.ndizitv.or.ke Retera na Frida kerubo hobaganiria oboligererio bya goika e weekend na altomera no monchereri onde na alto semene amange